Domat häerzlech wëllkomm zréck. Mir si grad hei ënnert der Äerd, ganz déif ënnert der Äerd am Ofwaasserkanal a mir hunn awer eis de Wee scho fräi gekämpft. Also brauche mer och net méi hei ze pësperen, also ass jo ganz egal. An do si mer bei eiser leschter Quest vun der Rei an déi heescht Winstrike Clan. Tunnel Worm. Okay. War das bis mir eng lang Duration. An mir gi ran. An kucke wat mer am beschten kënnen draus maachen. So, ja, natürlich e bëssen hunn ech äh, d'Slotleeschten hei changéiert. Mir kruten e puer nei Waffen, zum Beispill déi doen. Mir kruten och en neien Helm, wéi der scho gesinn hutt. Dat ass deen doen, dat war ja. Bon, dat ass elo näischt vill Besonnesches elo derbäi erëmkomm. War an dat do Schëld krut mer och nei. So. Dat einfach méi schick aus an dat ass e bësse besser gewiescht. So, ech konnt kaum widderstoen. An dat war och schon alles. Duerno maache mer Ah nee, mir kréien nach kee Level up. Okay, schued. Mir hunn eis eng Armbroscht zougeluet, wéi der hei gesitt. Fir äh, déi do Géigner zum Beispill. Well déi eis Saache futti maachen. Natierlech si mer net besonnesch gutt mat der Scheiss Armbroscht, mee et geet duer fir déi do. Sou. Ah, mir hunn ass net ganz... Oh mäi Gott, da sinn der jo sou vill. Ach, geht duer. Ech schlo einfach hei mat drop. Hei mat. So. Dat geht och. Ah, es ist blöd, wann ee keng Waff géint déi huet, ass dat relativ nerveg ëmmer déi Waffen ze flécken, well déi sou séier futti doduerch ginn. An hei hu mer e Ventil an Këschten, Fässer, pardon. Ach, net schon nees. Wéi vill sinn der denn hei? Mhm. Oh mein Gott. Blöd mal duerch. Ja, wir sind net de Riesenexpert am Fernkampf, mä ah, et wäert doch do wahrscheinlech duergoe fir sou kleng Otz, sou kleng Us futti ze maachen. Ah, do ass jo nach een. Hei ass jo nach een. Also, also geschwënn ass dat schon e bëssen nerveg. So, machen wir so. So, hei. Da komm. Kriss e puer laanscht de Latz. Fäerdeg aus. Ah, da ass d'Waff scho verbraucht. Dat ass jo mega. Schéisse mer e bëssen mam Spell oppen. Da si mer noch lass. Ah jemini. Ah, ech hoffen einfach, dass der elo net méi nach kommen. War en absoluten Trick wier natierlech gewiescht, einfach mol. Hm, dat wier en Trick. Ja. Et gëtt esou eng Waff bei enger Quest, déi heescht Muckbane an äh, déi geet nämlech net futti bei deenen. Eppes aneres fällt mer elo grad net an. Fernkampf si mer net esou gutt. Dat dauert éiweg bis mer déi futti gemaach hunn. Oh. Jo, Rucksack un. Gitt Dir dann hin? Campéieren oder wat? Scout-Trupp. Au. Oh, ma ja, sécher. Alles Gute kommt von oben. So, komm rauf von den Kastell. Huh. Und den alle. Der Rissal. Der Rissal. Drinsaal. Ich meine, den, den sollte mal aus dem Tunnel da kommen. Hm. Hat den einen Kuscht? Ne, scheint nicht. Niewel, déi gi mer zéien. Ah, dann ass duerfen op, tipptopp. Dropping straight down this shaft would be deadly. You see pipes Ah, ja. intersecting it that might help break your fall. Ah, ass richtig. Ja. Héich äh, Distanzen kéinten déidlech sinn. Bah, mir hunn et nach net probéiert, mee ee Moment, ech muss kuerz eppes kucken. Und zwar wier dat doen an dann. Okay. Ech hu vergiess d'Auer ze setzen. Dat ass net weider schlëmm. Oh mein Gott. Oh ja. Ah, lo, lo erënneren ech mech e bësse rëm, wat dat hei scho méi war. Wéi, oh, schon och, och nach mat dem Schwert drop geschloen. Aha. Ah ja, das ist interessant. Okay. Ech ginn hei an d'Waasser. So. Ah ja. Bon, dat heien ass eng Aufgab, do muss een zu zwee sinn. Oder en Heierling hunn, dat geet och. Mee du muss ëmmer een den Hiewel zéien, fir dass d'Dieren opginn. An dat kënne mer awer elo leider net alleng maachen. An hei muss ech och nach duerch. An ech ginn esou derduerch, well ech kann. An da kann ech d'hei ausstellen, hoffentlech. Iergendwéi. An déi do kommen einfach carrément no. A se loosse mech net méi goen. Ah. Geht fort. Ah, okay. Dat ass zwar relativ nëtzlech, well ech mierke grad, déi sinn och net ganz immun géint Saier. Dat heescht, ech loosse se einfach mol un. Mengtwegen kënne se hei duerchkommen. Da kréie se Schued an da stierwe se hoffentlech. Sou. Oh. Ech wëll dohinner. Ech hunn d'Gefill, wann ech net dohinner kommen. So. Einfach duerch. Mir hunn eis d'Resistenze gebufft. Kee Problem. Apropos Buffs. Zack. Zack. An zack. Voilà. Dat war lénks. An da gi mer eng Kéier an d'Mëtt. Kucke wat hei ass. Bonjour. Keen. Was? Näischt. Ah. Ech hu mech scho gewonnert. So, da versammelt Iech mol alleguer hei. Ah, das ist och gutt. Wann du roffäls, fannen ech dat nach souguer besser. Ja, déi do, ah, dat ass e bëssen nerveg. Déi muss ech hei erofschéissen iergendwéi. Dir kënnt mir näischt. So. Zwee Schued. Wierklech. Oh, okay. Kruten awer e bëssen XP elo. Kobold Exterminator. Okay. Hu mer och scho relativ vill Kobolden ëmbruet. War natierlech hunn ech och offline e puer Kobolden nach ëmbruet, wat natierlech e bëssen dozou bäidréit. An hei sinn der och e puer versammelt. Oh, do kënnt hien do mat Äis. Dat gëtt doch net. Ech grad géint Feier gebufft, da kënnt hie mat Äis. Ja, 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 roueg. Oh, do han ass en décken Kolleg. Krung de Brutal. Aha, aha, aha. Hallo. Kucke wat se seet. En Oger! Da komm. Was dann? Weil dat war wohl näischt. Irgendwie. Hm. Dat du gesäit echt komesch aus. Eng Flaming Heavy Mace. Tipptopp, huele mer mat. An e Pilz. Pilz that kills. So. Hm, bei der war elo näischt hei. Da gi mer heihinner. Well do feelen nach zwee Hiewelen. Mir sinn an engem Riesenraum. Haaptsaach kee Schläim. So mal. Schon e bëssen onfair gemaach, also. Oh, hoppla. Muss ech dee ganze Wee hei eroplafen, fir iwwerhaapt un déi ze kommen? An zwar sëtzen se alleguer op hirem um Kack um Kacklach do erofzeschéissen. Ah, das nach en zwou een. Wat ass? Ah. So. Juhu. Ja, hei hu mer eng, eng lusteg Turnübung, fir eriwwer ze kommen. Der Passage ginn doch heiansdo. Nö! Ah, wéi schlecht. Okay. Bah, ech lafen elo net nach eng Kéier erop. Geet nëmmen ëm e Rucksak. A mir sinn net grad esou gutt am Sprangen. Ach mäi Gott. Do war ja total fir den Hënner. Ah, je. Ah, egal, ech probéieren et nach eng Kéier. Fäerdeg. Ech muss dat dach packen. Dat muss dach gepackt ginn. Jump. So. Eis Potionen. Vielleicht geht da besser. Ich muss ein bisschen aschätzen, wohin ich kann sprangen. Ah, das geht doch nicht. Ich will mich do festhalten und das geht nicht. Hm. Snelen. Oh. Hat immer e Géigestand mat fetter Moment, mir hunn dach eisen Umhang, wéi blöd. Voilà, domat geet méi einfach. Trick, Trick Nummer 17. Voilà. Oh nee. oh nee! Oh mein Gott! Do sinn ech schon zwou Minuten am Gaang hei ze probéieren. Bon. Ahem. Oh, und halt nimmer 5 Sekunden. Oh mein Gott, nee! Nee! Ui, do war knapp. Op Anhieb. Oh, Tier ja, tatsächlich. Oh, okay, Dragon Shark Fragmente. Die sind relativ gut. Auch relativ selten, weil die kann ich dir nur antaschen géint äh, XP Boosts. Dat ass schéin. Hun ech wierklech 3 Uleef gebraucht, wou ech all Zäit vun der Welt hat. Lo am Stress bréng ech natierlech fäerdeg direkt eriwwer ze kommen. Oh, was denn hei lass? Oh mein Gott. Ähm, hallo? Darf ich hei raus? An Schrift? Hallo? Oh, das ist noch so eine verkorkste Witch Doctor. Ma, geh fort. Au. Tja. Egal, der kann noch nicht viel machen, beim, wann er gestunt ist. So. Hei ass Hiewel Nummer 1. An hei ass Hiewel Nummer 2. An ech hoffen do hannen ass elo iergendwéi e Rest Shrine. Well ech hunn keng Mana méi an ech muss der oplueden. Hei ass eng Këscht. Këscht. Tipptopp. Nëmme Schrott. Tipptopp. Ventil. Hm. Ja, fängt dat do scho rëm un. Verstoppt Dieren. Ach, ech hunn se fonnt! Herrlech. An das einfach mal carrément näischt derhannert. Dofir hunn ech se och wahrscheinlech fonnt. Äh. Autsch. Wat ass elo futti? Gëftfalen. Ah, dat ass ja herrlech. An hu mer iergendeppes géint Gëft? Nee, hu mer net. Aha. Na dann. Adventure Pack. So. Äh, das war so e bësse blöd, muss ich soen. Ich muss nach eng Kéier do duerch. Oh. Moment, so. Zack. Bëssen heelen. Ech hu laang kee Sonneliicht méi gesinn. An d'Gëft geet natierlech net fort, wa mer eis dohinner sëtzen. Oh, Misär. Egal. Falls mer elo Attributschued kréien, kënne mer dat fort maachen. Ech huele mer mol nach esou en Jump. An dann hoffen ech einfach, dass mer... Oh mäi Gott. Okay, do ass näischt geschitt. Gutt. Tipptopp. Iergendwéi spréngt eise klengen décken Zwerg awer dach nëmme net esou gutt, och wann e plus 10 am Jump kritt. Ass iergendwéi ze schwéier fir en. Aha. Komm erof. Okay, interessant. Respawn. Slayer Bonus. Tipptopp. An lo muss man nëmmen nach an dat do Lach. Uh, das ist eng Këscht. Sogar Këscht. Au. Ich hab virdrun net gesinn. Na dann. Tja, heiansdo muss een halt alles aus enger anerer Perspektiv kucken, da gesäit een och méi. Sou, wat ass elo raus? Wat ginn ech a Kampfstellung? Oh. Éier mer elo total verkacken an hei roftrëlle wéi de leschten Dabbes. Wéisou? Wollt ech mech am Fong mat Feller voll braffen. Egal. Ähm. Sowieso nëmme fir Ofschreckung. Wann ech nämlech elo lues erofkomm wier, dann hätt ech kënnen direkt op déi Plattform do goen, mee esou. Egal, et ass e Waasser do ënnen. Dat ass net sou wëll, wann een, awer och nëmme wann een et weess, well soss kéint dat natierlech erëm e bësse blöd ausgoen. Ma, sofort. Ach mei. Ech kommen, ech kommen, ja, ja, wart ruhig op mech. Hei. Da sinn ech schon. Da ginn der puer laanscht Spaken. Hallo? Mat dem Rotz do ze schéissen. So. Ist noch een? Adi. Ventil. Hm? Déi geet tut déi doduerch. Da hanne war nëmmen nach eng Këscht. Craften ech déi? Ja. Ah, da ass e bësse Gold erausgefall. Egal. Ech ginn net extra dran hinner. Wat ass hei lass? Ah, natierlech. Oh, eis Waffe ass nach net ganz hutti, also kënne mer se och nach benotzen. Freet sech just nach, ja, net méi esou laang. Okay. Bon, egal, den hu mer elo mam Schëld ëmbruet. Äh, jo. A mir hunn erëm eng verstoppten Dier fonnt, dat fannen ech herrlech. Wéi mer dat och ëmmer maachen, mir hunn, ma! Mir hunn d'A vun engem Adler. Hobgoblin. Das war déi éischt Kéier, wou mer Hobgoblin begéinen. Wonnerbar. Firwat déi och ëmmer hei sinn. Schéin hei en äh, privat Verstëppjes ze hunn. Jo waren awer net vill. Oh! Was ist hallo hier? Und du hast schon ein bisschen mehr äh, tough. Oh, Acid Proof Bracers. Tip top. Wat een net alles fënnt hei. Sou. Op. Ah, ech ginn eng Kéier erop kucken. Hoffentlech kee Schläim, wann ech géif kee You Schläim. notice recognizable letters among the scratches on the wall. They read, Chief Jittick's Room. Okay. Chief Jittick's Room wëll ech awer nach net hin. Well ech mengen doch schon den Endtypi. Oh. Das ass nicht spannend. Äh, sprangen ëmmer hin an hier. Wirklich nervig. Natürlich. Okay. War es gut zu wissen, du hast dich rein. Aber die braucht man nicht. So. Da gehen wir an Full Charge. Das kleine ziemlich zu boosten. Kleine Bless für euch. Und dann darf man voran. Komm hei an. Well wann dat do en zwar war, Kolleg, dann äh, dann hëlleft der kee méi. Au. Ja, ja, ech këmmer mech gläich un dech. A fir d'éischt man ech mol déi Komm mol. Ass wierklech e Kobold mat engem Schëld. Ass interessant. An déi sinn all gestunt. Kann ech mal se plécke goen, tipptopp. Zack, duerch d'Häerz. Tja. Ach, do steet nach een. Ganz verluer. An léise mer den Armen. An d'Këscht. Dat ass ëmmer gutt. Passwuert. Tipptopp. Ah, Boots of Speed. Speed 1 sinn ass dat. Ah, sou Réng hu mer leider schon. Äh, egal. Huele mer gär un. Das so geschenkt. Luch einfach hei. Hm. Bah, gesäit alles e bëssen komesch aus. Fährt. Fährt, du könnt eng no, mais bon. Egal. Egal, mir hunn se weit gepackt. Mir hunn et duerch die äh, jo, duerch de Kanal sou weit gepackt. An mir stinn virun eiser leschter Quest. Ech hu ganz vergiess, dass hei an der Quest rëm weider geet an eng aner Quest. An ech weess net wéi Medium. Ah jo, okay, ech erënner mech rëm wéi eng dass. ähm, déi dauert awer e bësse méi laang an äh, jo. Ech wäert déi dann nächst Kéier an déi nächst Folg paken an äh, jo. Bis heihinner ass mengen ech mol Paus an ech leen iech elo mol nach e flotten Danz hin, einfach esou well ech et kann. An soen iech domat Äddi a bis nächst Kéier. Ciao ciao.